Nakkeda, "Tolong mala arba'in." Iya ko dena ilolongeng arba'in, iya tonaro ilolongeng sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Tolong mabbere jama. Makkunrai burane, tak ada pelarangan. Magi nengka lettu ke Indonesia, yacca makkunrai lo masjid e. Perempuan katanya lebih afdal di rumah daripada di masjid. Iya, cocok sah. Jangan mi juga pergi ke pasar. Tidak perlu lagi pergi ke pengantin. Mall. Cocok moi iyaro makkunrai, lebih afdal di rumah daripada di masjid, ri sesena makkunrai de metto nengka nasalai bolae. Tapi ko marepa lo pasae ni yacca lo masigi e. Wah. Coba ke masjid. Iya. Yang kedua, kita datang ke Madinah untuk apa? Selain salat berjamaah, untuk ziarah kubur, yakni kuburannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ulangi pemeng, luar biasa itu nilainna mabbere jamaah. Lebbi pakanja'na si, ko to purana massempajang mabbere jama, to majjama-jama. Itu engka tau wita makkukewe, de namelo majjama okko masigi e. Terutama ko pura te massempajang, dia hindari itu jabat tangan di masjid. Katanya Rasulullah tidak pernah melakukan. Nauzubillah. Coba buka hadisnya. Ma min muslimaini, tiadalah seorang dua muslim, yaltaqiyani, ketemu, siruntuk dua selleng. Ini yaltaqiyani di mana pun dan kapan pun, di masjid, di luar masjid, sudah sholat, kapan pun, kata Rasulullah. Ini yaltaqiyani. Kapan pun dan di mana pun. Fayatasafahani, berjabat tangan keduanya. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni kedua dosanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka maneng siki pada baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib. Alhamdulillah, bisa ditunaikan secara berjamaah. Magi-magi nawarengngi Puang Allah Ta'ala teppe mattugengkeng ri lalenna atitta, atau mancaji ata salama lino akhirat, insyaallah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah wa rahmatan lil alamin. Kehadiran kita semua di masjid ini tentu harapan kita menginginkan keselamatan dunia akhirat. Orang yang beriman meyakini bahwa perjalanan kita ini masih panjang. Kehidupan dunia ini bukan kehidupan yang terakhir. Bahkan kematian kita bukan kematian yang terakhir. Tapi kematian itu adalah mengawali kehidupan selanjutnya, yakni kehidupan akhirat. Tentu kita berharap pekko carana natu salama. Nasaba iyako de'na yakkuragai memeng ni aleta makkukkuewe, de'na gaga onroang monrinna lino cara makkuragai aleta salama. Nasaba ko tolisu na ri pammasena Puang Allah Ta'ala, selesai ni. Kecuali narekko engka paddimonritta tuli malaki sara. Engka tuli malaki sara mello doangekki. Engka malaki sara tuli kiringekki pahala-pahala. Alhamdulillah. Neke degaga jana, yakko yakkuragai memenni aleta, na to mate, na mega sitaung masaraiki matu. Iyana melo isappae, makkeda pekko carana, insya Allah, mati kita ini mati beruntung. Tentu pertama melo menjadi pokok pembahasan. Makkeda yakko meloki mati salama, aja tamangingi mappedeceng. Apalagi makkukkuewe kita sudah memasuki bulan Zulhijjah, tentu malewani nabahas sesanna gurutta. Parenta marajana Puang Allah Ta'ala engka yoloi di bulan Zulhijjah, yakni berkurban. Aja tapalabai wettu iwe, na de takkaroba. Apalagi tu yasengnge makkaroba, perintana Puang Allah Ta'ala, tania perintana niga. Puangnge suroki. Iya. Yang kedua perlu juga dipahami, makkeda iyaro yasengnge perintah karoba, tentu iyako ikhlaski, sabbaraki pegau'i, fa insyaallah liwa loppona rajanna passellena Puang Allah Ta'ala. Ita manengngi gere naterangkangngi Puang Allah Ta'ala kurangngi to engke sabbara. Pa itu yasengnge sabbara, dena iya to nakenna bang musibah tu perlu sabbara. Dena to kenna bang makkeda nakenna pi musibah nappa ki wedding sabbara, tidak. Menghadapi perintah Allah itu juga butuh kesabaran. Iya nengka teppago'i parentana Puangnge na dena sabbarakengngi, siladde'i sukku ibadae narekko dena ipammulai saba sabbarakeng. Tabe, wedding jaji engka ri pallawangetta tu, purani mappangewang sibawa benena gara-gara karoba. Melo lakkainna cia benena. Melo si benena cia lakkainna. Melo si lakkainna sibawa benena, engka si anakna matahang. Mega rupanna. Neke ko tulle sabbarakeng menghadapi yasengnge perintah Allah, maka Allah akan menggantikan yang terbaik. Akkita ki gere. Nabitta de nametta sisalana wettunna matena amurena, matei benena. Itu kan musibah. Melo inasa bura-buraiwi kasi ero si musibana, lao okko Taif, lattu sirempeki. Nasaba sabbarai Nabitta moloi iyaro musibaero, pada akhirnya yobbi Nabitta untuk Isra Mi'raj ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah buah kesabaran. Nabi Ayub, 18 taunna malasa. Bayangkan ko 18 taunna malasa. Makkeda benena, "Dega jero nawedding illau ko Puang Allah Ta'ala. Illau madisingngi." Makkeda Nabi Ayub, "Mega mopi madisingngi na iya malasa. Magi umelo millau madisingngi?" Sampai Nabi Ayub mengatakan, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya Tuhanku, sesungguhnya aku ini lagi sakit. Nalaporo'mi lasanna Nabi Ayub okko Puang Allah Ta'ala. Idi nanaseng maserro, maha penyayang, di atas segala penyayang. Inro napau Nabi Ayub. De napaui makkeda, "Eh, Puang, padisingika," de. Nalaporo'mi lasanna. Makkeda, "Malasaka, Puangnge, idi itu." Pada akhirnya apa? 18 taunna malasa Nabi Ayub, iselleri Puang Allah Ta'ala, disinya luar biasa, bahkan digantikan itu kulitnya. Iyana mancaji amalangnge idi maneng, usahakan iyana paddoangengnge nabaca Nabi Ayyub e, wedding naburai siaga eganna lasa. Tapi diamalkan, tungke-tungke puraki massempajang lima wettu, to pura namillo doang sebelumna isale onro attudangetta, minimal ibaca wekka tellu. Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Ada itu dalam Al-Quran. Iya. Ketellu, minimal tiga kali. Ko alena Ustaz Adi Hidayat, dia itu sampai tujuh kali. Ya, jadi waktu itu di bawah, asal puraki massempajang lima waktu, usahakan jangan tinggalkan tempat sebelum membaca, "Allahumma anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Nah, iyana sini tomatoa malebbi engka hadere, buah-buahna sabbara'e, de nagaga pada-pada yase'na. Dalam Al-Quran itu, iya kongka tau sabbara simata sibawai Puang Allah Ta'ala. Innallaha ma'as sabirin. Wasengngi aro de nagaga yase'na ko tuli tu sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Selanjutnya, Bapak sini tomatoa bikin ki hadere. Tentu ri lalenna atuo-tuongetta makkeda kadenre, aja tapaja mappedeceng. Aja tasia-siakan iya parenta karobaewe na de tapagau'i. Ya. Engka toro sini tomatoa malebbi engka hadere, marewe ni rampe. Tentunya mudah-mudahan engkalinga ero siselletta ro kasi depa nengka nalo mabbere jama. De naga pada-pada kanja itu loi mabbere jama tu. Luar biasa itu pahalanya. Di samping insya Allah lolongengngi appalang, maddenna toi dosa. Makkunrai burane. Saya selalu sampaikan begini. Iyaro sebenarnya okko Madinah degaga hubunganna umrah ke Madinah tak ada masalah. Jamaah haji tak ke Madinah tak ada masalah. Iya kongka jamaah umrah laui Mekka, lettu'i Mekka mattawape, nappa massa'i Safa Marwa, selesai itu tahallul, selesai mau pulang tak ada masalah. Tak ke Madinah tak ada masalah. Jamaah haji juga begitu. Jamaah haji tak ke Madinah tak ada masalah. Iya. Iya marimonri jokka yang langsung ke Mekah, dari Jakarta langsung Mekah, umrah, selesai umrah menunggu tanggal 8 Zulhijjah. Berpakaian ihram tanggal 9 wukuf di Arafah. 10 melontar, 11, 12, 13. Selesai haji, tak ke Madinah, tak ada masalah. Aga pale iloang Madinah. Iyaro ko tollo Madinah, to melo lo mala arba'in. 40 kali berjamaah, tak terputus laki-laki perempuan. Tidak dilarang. Iya ko yulle papole arba'in, 40 kali salat berjamaah di Masjid Nabawi di Madinah, Masjid Nabitta, bebas neraka. Tapi pekkoni pale, iya ko tollo Madinah, program umrah 12 hari. Limangessomi okko Mekah. De itu napada-pada, Pak, padatna jamaah e okko Mekah sibawa Madinah. Nasaba magai banyak jamaah itu selesai umrah pulang. Tidak ke Madinah. Makanya itu tidak sepadat jamaah Mekah di Madinah, tidak sepadat. Lebih padat di Mekah daripada di Madinah. Nasaba mega jamaah na pura umrah, maddeni. Aga pale lo Madinah? Nakkeda, tollo mala arba'in. Iya ko dene iya lolongeng arba'in, iya tonaro ilolongeng sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, 10.000 perbandingannya di masjid lain, illal Masjidil Haram, kecuali Masjidil Haram. Tollo mabbere jama. Makkunrai burane, tak ada pelarangan. Magi nengka lettu ke Indonesia, yacca makkunrai lo masigi e. Perempuan katanya lebih afdal di rumah daripada di masjid. Iya, cocok sah. Jangan mi juga pergi ke pasar. Tidak perlu lagi pergi ke pengantin. Mall. Cocok moi iyaro makkunrai, lebih afdal di rumah daripada di masjid, ri sesena makkunrai de metto nengka nasalai bolae. Tapi ko marepa lo pasae ni yacca lo masigi e. Wah. Coba ke masjid. Iya. Nah, yang kedua, kita datang ke Madinah untuk apa? Selain salat berjamaah, untuk ziarah kubur, yakni kuburannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ulangi pemeng, luar biasa itu nilainna mabbere jamaah. Lebbi pakanja'na si, ko to purana massempajang mabbere jama, to majjama-jama. Itu engka towi to makkukkuewe, de namelo majjama okko masigi e. Terutama ko pura te massempajang, dia hindari itu. Jabat tangan di masjid. Katanya Rasulullah tidak pernah melakukan. Nauzubillah. Coba buka hadisnya. Ma min muslimaini, tiadalah seorang dua muslim, yaltaqiyani, ketemu, siruntuk dua selleng. Ini yaltaqiyani di mana pun dan kapan pun, di masjid, di luar masjid, sudah sholat, kapan pun, kata Rasulullah. Ini yaltaqiyani, kapan pun dan di mana pun. Fayatasafahani, berjabat tangan keduanya. Illa ghufira lahuma, melainkan Allah mengampuni kedua dosanya. Qabla ayyatafarraqa, sampai dia berpisah. Jadi, iya ko engka tau majjama tu, nasaba keikhlasan majjama siama-ama jama'na, malolo-lolo dosana ro dua ero sibawa jama-jamae, gangka massaranna limanna sining tomatoa malebbi kengke hatine. Nah, engka mitu tau maderri majjama, naperremmi. Ya, dini ti tappana tauwe. Ya, sapo. Mare namo nasigissa. Tapi tabe ya, majjama mi kita mappacis. Ini fayatasafahani. Bertemu dua tangan itu. Iya, berjabat tangan. Itu kan luar biasa. Makanya iya ko tau melo metto tu sappa yasengnge deceng, to melo sialoloreng dosa, nala metto sara sappa iko tame masigi ero bombe'na. Kada wengki ero bombe kue, sideppe itu dang. Mage seddi, meka miwi majjama kasi. Iya. Ya, puku purmu ka mania madeceng melo ka siama ama na cia, alena mani puang. Iya. Meka kasi mewa majjama to pada tomatoana je. Iya ko tomatoana je tu ciddi mani tajang, amate ammani. Lebih remmui selesaikan perkara di dunia daripada nanti diperkarakan di akhirat. Tetap itu perkarakan ko ditasewana. Engka to tau ita magala majjama siba tauwe, nallupai majjama siba lakkainna. Magala mi majjama tauwe, dena mi majjama lakkainna, masiri. Padahal itu perlu tu rio majjama lakkai, apa assessoki mappangewang. Itu. Tabe, saya minta maaf ini. Lisuki matu, Pak. Pak, merumu tu tungka dina siwa ada lakkainna. Iya. Engka lalo jamaah biasa tahun 2015, saya mendampingi jamaah haji. Makkeda iya naseng, "Ustaz, nulle ko menre ka Makka baja sangedi, nulle de nasiba beneku." Ih. Mage nasai. Itu siwale. Iyana siwada ko Mekah. Jadi engka tau tu tau, Pak, manyameng sibawa benena ko Mekah, engka tau tau lettu mi tu ri susu-susu lakkainna ko Mekah. Nah, ini na makkunrai bau bilang di kesempatan. Iya ko seumpamanya puraki massempajang ko bolata, massempajang seumpamanya tappa sibaki lakkaitta. Sering-sering jabat tangan. Iya. Iya ko bali bolana, rajimu meu majjama. Sekalinna pura malleppa tauwe, engka silakkaina meu majjama, nasema macerrepa limae, aja muji ni meu majjama. Ah, yaseng. Nah, ini jadi terima pagewangi. Terus ya dampa-dampangi. Maka kita sedih kok sering mundi diperkarakan dengan istrita. Ya, jadi luar biasa itu sebenarnya nilai sholat berjamaah sini teman-teman lebih ke hadir. Nah, jadi intinya nomor siddi insya Allah, ya ko mabbicara ki makkeda kita ingin selamat insya Allah di akhirat, coba tekuni sholat berjamaah. Salah satu jalan mendapatkan keselamatan adalah perbanyak atau seringkalilah datang di masjidnya Allah. Bahkan ngopodang ibu-ibu, orang yang paling banyak masalahnya itu perempuan. Tabe ya? Yang paling banyak masalahnya itu perempuan. Nah, tempat paling tepat mengadu kepada Allah adalah masjid. Iya kongka tabe, Pak, idi maneng ke hadiri. Iya kongka inretta ciale, Pak, namelo moki majai. Di masjid paling tepat datang mengadu. Yang penting engka muni tame majai. Imi ko ciaki majai. Ai. Mo tu pekko bateta melo doang kasi di tak lessi. Tapi iya ko maniakki melo mo mpaja inretta, nangka matonnang ero lala-lala wae natama dalle'ta, narengngi Allah molo-molo Puang Allah Ta'ala, datanglah di masjid mengadu kepada Allah. Tempat paling tepat mengadu segala persoalan adalah di masjid. Makanya masjid itu memang harus nyaman, Pak. Ko to massikkiri, dena yulle tennangi massikkiri ko to mapella. Tapi ko suasana makanjai di masigi e, ya. Sejuk, insya Allah. Massempajang sitawe, makanja simangi, subhanallah. Turi manyameng piddingi. Maderi tongka masigi, makanja ko tuttura tama masigi, sakena massempajang ite, maddereke jamaah. Engka to masigi makkoro. Engka to masigi kasi massempajang ite, makanja piddinna, pura massempajang tauwe, mapellasi. Nah, kalau sejuk seperti ini, subhanallah. Iya. Hadirin wal hadirat yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seterusnya, yang kedua, siapa yang ingin mati beruntung? Tentunya pura maneng naturu Puang Allah Ta'ala sebenarnya amatiangnge. Kegai naturu Puang Allah Ta'ala, naturu Puang Allah Ta'ala amatiangetta essona, tette'na, onroanna, termasuk sebabnya. Pura maneng naturu Puang Allah Ta'ala. Neke iyaro dena disseng makkeda kega engka elona Puang Allah Ta'ala. Jadi turi berusaha ki pekko carana amatiangetta ero kita mati dalam keberuntungan, mati selamat. Maka jangan bosan berdoa, minta selalu dibimbing oleh Allah. Yakni apa? Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah. Yako maddoakki, Pak, usahakan itu. Yakinga makkeda, iya ko engka tau mello doang, malewa-lewa mo nabaca, "Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah," wedding mato. "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah," wedding mato. Yakin, insya Allah, de tamate ko tania okko mate madecengngi nataro Puang Allah Ta'ala. Ini doa. Dan Rasulullah mengajarkan doa ini. Bahkan Rasulullah justru meminta supaya ketika sujud terakhir, baca doa ini. "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Ko to sujud. Nasaba nakkeloro tu Nabitta, "Fa aktsiru doa," banyak berdoa ketika sujud, terutama sujud terakhir. Iyatu yampengngi Pak Imam, de tu napada ettana sujud paccappurengnge sibawa sujud mappura laloe. Magai narengngi kesempatan maddoang setelah Anda baca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Pura baca ro ketellu, silakan baca doa. Engka toro bacai, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Engka to baca, "Allahumma inna nas'aluka husnul khatimah." Engka to napagguru-gurutta, alena gurutta Kaliambo Dalle. Ya. Di dalam satu bukunya itu saya baca, "Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin." Semua sebenarnya ayat Quran boleh dibaca dalam sujud selama itu bernilai doa. Engka to biasa ibu-ibu siruntu'i sahaba'na, makkedai sahaba'na, "Aga tagorengngi idi wija-wijatta la de namarejjingi marukka natappa massempajang." Iya nattama wettu sempajangnge, diaji natummeng, wai tatti nalomana massempajang ana'ta, iya mana naseng nya gorana na digakkedo. Dijaji engka to ri pallawangetta tu. Engka mopa ana'na de nassempajang. Siladde parenta-parenta de namekkedo. Engka toro ana'ta we, diaji naisuro. Ternyata napaui ro ibu makkeda, "Saya," katanya itu, "setiap sujud terakhir saya baca doanya Nabi Ibrahim, 'Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a.'" Anak dara mopa naseng turi ubaca memenni iyaro. Anak dara mopa turi ubaca memenni, gangkanna alhamdulillah, uitani barakka'na wija-wijakku. "Rabbi ja'alni muqimas shalah," e Puang, tapancajika iya iyawe turi tettongi sempajangnge. "Wa min dzurriyyati," makkotoro memeng anak appoku, Puang. "Rabbana taqabbal du'a," e Puang, idi na maserro pattarima parello doang. Kalau anak dara mopa naseng tuli ubaca ko sujud paccappurka ubaca ro, witani barakka'na anakku, alhamdulillah. De umanenna, de ugora-gora kasi. Napagau maneng sempajang lima wattue. Nah, ini pentingnya banyak berdoa nasaba magai orang paling dekat dengan Allah dan Allah menerima doanya ketika hamba itu berdoa di sujudnya. Macawe tu atae, degaga pallawangenna ate siba Puang Allah Ta'ala narekko sujui kesempatan berdoa. Makkeda ri gurutta Sanusi Baco, magi namarommo naterima paddoangnge Puang Allah Ta'ala ko to suju? Makkeda iyaro ko to suju, yulle pasuju kaminang malebbi'e okko tanae. Tadde gacco lebbi ulue, Pak. Iye. Iya ko engka tau ileppa pali-palinna, de napada sirina ko engka tau ileppa ulunna. Makkotoro ko ileppa tappana tauwe. Karena ini yang dianggap mulia. Magi na to melo pasuju iya kaminang malebbi ri watakkaletae, de napaja ileco, de napaja pakanjaki, de napaja pokokna yakkuragai. Tapi nasaba Puang Allah Ta'ala to suju, iponriase poncingnge, iponriawa ulue, ipasuju kaminang malebbi'e. Nasaba magai, ipakkeata alewe ri Puang Allah Ta'ala. Nah, ketika terjadi seperti ini, maka hamba itu sangat dekat dengan Allah, sehingga Rasulullah memerintahkan perbanyak berdoa ketika di sujud dalam sholat. Nah, itu kanjana. Jadi coba perbanyaki berdoa. Iya. Nah, termasuk nang iya wasengnge, makkeda, iya tu to megai millau doa ri Puang Allah Ta'ala, tau nillau tu alena ipakkampi iya ku Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iya ko engka tau tu tuli millau doa ri Puang Allah Ta'ala, insya Allah nampiki Puang Allah Ta'ala. Nampiki. Iyanaro melo illau makkeda pekko carana amateangetta i Puangnge, mate ri tengngana madecengnge. Apa iya amateatta idi tu patang rupa. Naseng Nabitta. Makkeda Nabitta, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Ada orang lahir dari orang yang beriman, terus hidup dalam keadaan beriman, juga wa yamutu mu'minan, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Ini kelompok pertama. Ya, lahir dari orang yang beriman, hidup dalam keadaan beriman, matinya pun juga dalam keadaan beriman. Depi gaga tame di uko, depi gaga, nasaba depa to mate. Eto? Depa. Engka to naseng Nabitta kelompok dua. "Wa minhum may yuladu kafiran." Mereka lahir dari orang yang kafir. "Wa yahya kafiran." Hidupnya juga dalam keadaan kafir. "Wa yamutu kafiran." Matinya pun juga dalam keadaan kafir. Insya Allah kita tidak di sini. Engka to naseng Nabitta, inilah yang paling dikhawatirkan. Apa kata Rasulullah? "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran." Engka to naseng amateanna siddi tau lahir dari orang beriman, juga hidupnya dalam keadaan beriman, tapi wa yamutu kafiran, akhir hayatnya mati dalam keadaan kafir. Nauzubillah min zalik. Iyana maladde napatikekeng Nabitta. Aja kammaha mateppe, mateppe, mateppe. Sekalinna melo mate, nauzubillah, mati kafir. Iyana engka miti pai. Iyana perluna to millau doa ri Puang Allah Ta'ala supaya apa? Natuntungngi, yalai nomoro siddie, lahir dari orang beriman, hidup dalam keadaan beriman, matinya pun kita insya Allah dalam keadaan beriman. Nah, iyana tu perlunna wija-wijae we iparingerrangi, sappa-sappa bineang, sappa allakkaiang, tapodangngi makkedena, hati-hatiki, mebbua amma ko laleng baru. Yasengnge laleng baru. Selleng itu nak, sappai pada-padatta. Pa iya makkukke sigaru pello ni nanae. Sigaru pello, yasengnge sigaru pello, sibalole. Marommo ni wite ro sesanna makkukke generasitta e. De naji napikkiriki akhirat, de na. Lino mani ji bana pikkiriki. Iyana de nengka ni paringerrangi anakta. Na de nengka naola sikola agama, makuttu toni lo maringkalinga, de na tu nengka napikkiri akhirat, tuli lino mani. Yang penting bohe, maloppo bolana, engka otona. Iya mani. De na napikkiri pada-pada mukki ga. Jangan sampai kita ini awalnya muslim, tapi nauzubillah mati dalam keadaan kafir. Iya. Jadi itu perluna ko tudang-tudang sibawa wija-wija, Pak, wale dasar tomatoae, iya ko tudang-tudang, engka tu papparingerrang napau, Namo tacceddemi, Pak, iya ko makkuling-kuling itu, de itu napaja ningerrang anatta. Namo imiro makkedena aja lalo mallupi massempajangngi, nak. Aja lalo, nak. Iye, mupekko rejjinna jama-jamangngi, aja lalo, nak, mallupi massempajangngi. Iya ko ero turi marepa tapodangngi anatta, insya Allah. Iye. Maderri tu tomatoae, aja lalo, nak, malai duina tau. Iye, aja malai ko tena anutta, nak. Iyaro tena paja peringat. Iya tu napaja ingera, aja lalo, nak, malai ko tena anutta. Karena marepaki napodang, ceddemi. Tapi luar biasa nilainya. Engka to tomatoa, de aja nengka nana siba anak curita. Engkai pole makkuliah, madde, de nengka nacurita nana nadde. Sampai-sampai tomatoanna laku, jurusan aga je nala anakta, na sedde je wissengi, nak, makkeda aga je muna sonrona makkuliah, de tu je wissengi. Makkeda ka pikku yaseng na sedde wissengi, na apa 7 taunni makkuliah jeru de selesai. Ih. Makkeda ka pikku yaseng na sedde wissengi, na iya ko lisui biasa mi wengkalinga tuli nomoro siddi maccatur. Laku iya na tu napagau tu na de natama kuliah na. 7 taunni makkuliah anakna. Saya cerita langsung dengan bapaknya, de nissengi makkeda kenro makkuliah anakna, de nissengi makkeda aga jurusanna. Ih, sampai-sampai 7 taunni makkuliah de selesai. Pikku cara liga komunikasi, engkai pole de sana. Liga. Iya. Kalau sudah begini modelnya, Bapak sekalian, kegani monro tanggung jawab. Nah, jadi iya ko, walaupun tidak kuliah di Makassar, iya, makanya tu iya ko tudang-tudang makkukkuewe engka pappaseng-paseng yarengngi anakta. Engka pappaseng-paseng yalengngi. Mo tacceddemi ko marepa ipodang. Insya Allah, ningerrang tu, wedding sajaji depa nassempajang wettunna tuoki. Tapi turi ningerrang iyaro, makkeda, "We, engka biasa ro adanna pole ambo'ku ro kasi," makkeda, "Aja mallupi sempajangnge, nak." Turun hidayah, wedding jaji nappai tarima paddoangenna tomatoanna, atau ko wedding jaji wettunna tuo ambo'na de napaja napoda, depa namelo pagaui, sekalinna mate ambo'na, nitani ambo'na mate, kela mate tonga pale tau, engka ro pappasenna ambo'ku sempajang. Ataukah nitai keadaanna amatiangenna ambo'na makanja, makkedai barakka'na nasempajangngi kasi ambo'ku, alhamdulillah, massempajangngi namate, ai de, meto ka massempajang. Begitu. Tapi ko de nengka gaga komunikasi, de tono nengka nassikola agama, de nengka napejja masigi, de nengka nengkalinga ceramah, de tono gaga pappasa-pasa tapodangngi. Tapi saya minta maaf dengan sangat. Ini semua menjadi perkara besar nanti di akhirat. Iya. Engka to tu nengka wettu, anana'e mappangaja lao ri tomatoae. Engka to nengka wettu. Magai, betulangi ambo'na diga sikolana, tapi naarahkangi anakna lao massikola agama, sekalinna maccani anakna, alena napagguru ambo'na. Itu kanja'na. Nah, iyana melo podakki makkeda, termasuk orang tua yang beruntung ketika anaknya diarahkan masuk ke sekolah agama. Iye, de to wakkeda, bettuanna kenro-kenro mita passikola anakta, yang penting okkomi sikola agamae. Makkukkuewe sukkuru mitai sikola agamae, de napada biasa maro. Makkeda iri wettukku temmaka SD 91, to mello mappesantreng, Sengkammi, Kabellangang, sibawa Mangkoso. Maka bela, na degaga duina tomatoae wettu iro napassikola kasi mabela. Makkeda ambo'e, okko bani nak madrasah sanawiyah, yang penting sikola agama, ko lorona. Iya makkukkue, Pak, meloki mappakapala korang, de tasalai Rappeng. Berarti meloki. Dan ini butuh keikhlasan untuk menyekolahkan anak. Ya. Iko tapassikola anakta. Passikola anakta nasaba kepentingan akhirat. Tabe, iya ko makanja'nya tentu passikola anakta untuk kepentingan akhiratna, napaccioi linona Puang Allah Ta'ala. Ini keyakinan. Apa idi maderri depa ni passikola anakna, tappa matanre cita-citana. Sikola ko nak, mancaji tentara. Sikola ko nak, mancaji polisi, mancaji menteri. Iyaro tomatoa assikola ko nak, yang penting sikola agamai. Namakanja ampeta. Barekkuammengngi naubba asekku naseng tomatoa. Bettuanna, iya ko massikola agama ki na engka tona okko tu, iya ko makanja ampe kedota nakkeda tau, "Wewe, kanja pampena anana ero, niga ana ero?" Anakna yanu. Nasau kanja memang to itu. Saya minta maaf ini. Iya. Nah, hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Ta'ala, jadi makkukkuewe, insya Allah, de naga pada-pada alabangeng tidi tomatoae, de pato malasa, alhamdulillah, turinni lo doangenni anakta. Malasa siki, kemanengi makkajopi millau doangki, madangi, engka manettui. Ih. Mateki, de napaja nillau doang ambo'na indo'na, de napaja. Ih, nasaba magai? Pole koi pahang agamae, nawedding napagau makengnge sining tomatoa malebbi kengke ati. Tapi ko degaga pahang agamae, malasai lagi tomatoanna. Belum tentu melona nala sara najampangi. Paling makkedai urusi jolo ko tu, marejji jamangnge. Marejji jamangnge. Sampai malasa tomatoanna, maladde alasanna, ani jolo. Tapi yako makanja pahang agamana wijae, insya Allah. Iye, maladde tu nabakeri tomatoanna. Aja nengka mite Bapak Biang hadir. Kita live tidak tadi tayangan itu, nauzubillah. Isuro medde okko anakna. Irimpekeng maneng care-carena. Suruh tinggalkan magai. Dena nulle jampangi tomatoanna, gangkanna nasuro medde ambo'na. Coba. Iya, ko menurut agamata, de nakkuro. Mappahang agama topi tau itu, insya Allah, nawedding nabakeri tomatoanna, nasaba napahangi makkeda, iyaro tomatoae padelona Puang mallinota, iya ko engkaki bahagiakangi, de tamate ko de napuraki napanyamang-nyamang Puang Allah Ta'ala. Tapi nigi-nigi madoraka ri tomatoanna, de tulle mite deceng lino, lebbi-lebbi seri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya tapejja, iya maruttung, iya takkatenni, iya marunrung, narekko to madoraka ri duae pajajiatta. Tentu de tamelo mitai wijatta pada-pada ye. Makanya di mana-mana saya, Pak, selalu arahkan orang anaknya arahkan ke pesantren. Aja na tapikkiriki jolo jama-jamanna, iya ko agama natuntu Puangnge murusui, itu keyakinan. Makkapala Korang anatta, secara ka Bapak Biang hadir, mungkin makkedaki aga naje najama anake, ko makkapala Korangngi, iya yaseng. Coba buka-buka, Pak, di YouTube itu. Ya, penghafal Quran justru diberikan kemudahan untuk jadi polisi, jadi tentara. Kenapa? Penghafal 30 juz. Coba, Pak. Bebas masuk di Unhas, perguruan tinggi, kedokteran, dan sebagainya. Kenapa? Hafal 30 juz. Cuma ada penyampaiannya, Bapak, apa namanya ini, Kapolri, orang-orang yang menghafal Quran itu betul-betul ada sertifikat, dan sertifikat yang didapatkan itu betul-betul mendapat izin operasional dari Kementerian Agama. Nah, kui ko makkuiro. Itu, jadi tabe, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini, insya Allah, akkatta maneng meloki salama lino akhirat, insya Allah, seringlah datang di masjid, rumahnya Allah, untuk salat berjamaah, dan insya Allah, degaga pada-pada deceng tilolongeng to engkae lo mabbere jamaah. Yang kedua, jangan bosan berdoa, meminta supaya mati dalam keadaan husnul khatimah, maka saya yakinkan malam ini, insya Allah, de tamate ko tania ko tangana madecengnge. Dan yang ketiga, arahkan anak kita sebagai tanggung jawab kita nanti di dunia ini dan sampai di akhirat. Ya kongke ti passikola agama, namacca namassempajang, namacca millau doang, itu sudah luar biasa nilainya, insya Allah. Demikian sempat saya sampaikan, mudah-mudahan dapat berkah Puang Allah Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Sidang jamaah maghrib yang kena masih Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan ini, pamase marajana Puang Allah Ta'ala, kemanne siki pada ringa-ringangi aleta, baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib secara berjamaah. Mamagi-magi Puang Allah Ta'ala, nasaba niat madeceng papole siaga eganna parentana, engka itu nariangngi Puang Allah Ta'ala pallomo-lomoang ri sininna urusatta mallinota, makkotoro insya Allah narengngi asalamakeng seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Salawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi-magi nassabari salawatta, engka itu mancaji seddi tanra mappoji lao ri ale malebbi'na Nabitta, sehingga insya Allah kaki matti lolongi syafaatna seri munrinna Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Di bulan Zulhijjah, Dua parenta Puang Allah Ta'ala maraja ri sesena umma atanna. Nomor siddi parenta haji. Iya makkukkuewe taro cedde wala persoalan haji. Sekarang ini kita sedih melihat keadaan jamaah haji sekarang. Iya. Kemarin saya dapat informasi lagi lewat, iya, WA, lewat YouTube dan sebagainya, bahwa 37 warga negara Indonesia Sulawesi Selatan dipulangkan dari Tanah Suci. Makkedaka iya nayasengnge merommo tu tauwe nasolangi seke. Pada memang ni. Jadi mega tau tu nasolangi seke, mega. Makkukkuewe magi na mega lasa mubba. Nasaba aseketta. Iya, kegena bangsa seke. Hampir makanan-makanan yang kita makan itu kan serba instan. Indomie. Kan maseke ni. Ibolo bamma ni. Hah? Nah, itu mega solangi na pesantren ke sibawa kuewe. Ya, ada banyak anak-anak itu operasi karena usus buntu. Nah, maromo to tu pura manre loka, to joli ni. Nasaba anu cepa, magi ni cepa, kan maseke ki. Tumi manre sanggara loka ambo ne, naseddi paje na matasa nasalai, cepa i. Di cepa ni le, matasa tengasso. Wette arwengi, yanre wenni, joli to ni le. Aga iyaro, seke. Semua ini yang diiming-imingi berangkat ke Tanah Suci, ya, mendaftar tahun ini, berangkat tahun ini, murah, 100 lebih. Semua orang berbondong masuk. Maka pada maseke elo melo Mekah. Tidak memperhatikan peraturan. Jadi saya minta maaf dengan sangat, saya selaku Ketua Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, ya, selalu setiap saya sampaikan tugas saya mensosialisasikan bahwa jamaah haji kita sekarang ini, ya, mudah-mudahan semua diberikan keselamatan pergi dan kembali, insya Allah. Sininna tomatoa malebbi kengki hadiri. Perintah yang kedua adalah perintah berkurban. Tabe. Iyaro melo ipanessai makkeda iyaro isengnge perintah karoba, perintana tu Puangnge. Tania perintah panrita. Perintana Puang Allah Ta'ala. Nah, sekarang, iya ko yulle pahangi makkeda Puangnge suroki, kira-kira meloki aga alasatta de tapagau, apalagi ko engka masagena. Na Puangnge suroki. Nigi ro Puang Allah Ta'ala, alena mana? Alena nassabari tongko kulino. Alena maringi dalle. Alena mana pakkadang. Ini kan luar biasa. Jadi ko yulle muppu nawa-nawai makkeda, "Ai, tau linoe lagi, de'tu nasiaga narengngi, ciaki paja matterima kasih." Itu nagandengmi tauwe, de'tu namaka bela nagandengmi lo masigi e, nagandengmi lo pasae, padahal nalolommi ro. Ciaki paja matterima kasih, terima kasih banyak sapo ah. Itu biasa upaccururengngi pole Pangkajene, noi ko Amparita, ciapa aja matterima kasih. Iya. Titi aja rakonya tanu wantara kita, mau titi aja lettu ko belah, ciapa aja matterima kasih. Terus, yarengngi piso, sitaunni yaro piso, ciapa aja matterima kasih, nasala terima kasih banyak, sitaunni piso tak makan, jai pake. Padahal sitaunni. Okoni mega to kekuranganna tau itu, iya ko tau lino marengngi, de napaja dingerang. Tapi ko Puang Allah Ta'ala, marommo nallupai, padahal de nengka napettu pabberena Puang. Itu pasti makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." Degaga pappenyameng selainna pole manengngi Puang Allah Ta'ala. Tusukkuru Bapak Ibu yang hadir, siddi maneng pappenyameng itu yakko makalellengngi iseddi sempajatta nako tanyakko masigi. Pammase itu, engka tu tau degaga sarana de lo masigi. Degaga sarana nella sempajanna, engka tu makkoro. Tapi idi nasaba magi tappaku niro teppa ko masigi. Samanna ro makalellengngi seddi tanyaki layu kampotta, de napai tu makkutana, de munro masigi e. Narapi wettunna loro na depa nangaji masigi, caki paja mausi, made nangaji masigi. Padahal mati lampu. Hati yang seperti ini, bos, kira seddi pammase maraja. Yulle mupi, yulle mupi jokka-jokka lo masigi e, makanja pakkitae, tolli sulo bulai maka nyamang anrewe. Tolli wuna mangerru ta, wi, pammase maraja. Siapa yang memberikan semua ini? Allah. Itu Puang Allah Ta'ala tu merekki. Niko Puang Allah Ta'ala pacio patinro matae, de gaga, lattuke lima roja. Maggalimpusu maga-maga de nulle matinroi. Coba, katoro tau kasina de nulle manrewe, padanya diimpus. Abberena maneng Puang Allah Ta'ala. Narengngi Puang Allah Ta'ala wija-wija natuju ri agamana Puangnge, nayanre pulanna, wih, pammase maraja tu. Ko irita si anakna tauwe, we, cedde-cedde. Anakna si. Engka si tikkeng, engka ti anakna. Mallagi tauwe, iya to. Sampai-sampai orang tuanya pun juga ikut dipenjara. Gara-gara apa? Gara-gara anak. Iko engka anatta mattuju laleng, mattuju ri agamae, wih, sidi pammase maraja itu Bapak Ibu yang hadir. Iya, tanawa-nawa maneng gare wijatta. Wih, syukur kasi anak. Detto gallo mattongka botolo. Nah. Iya maneng na perlu makko sini to, yengngerang iyaro. Sehingga iya ko yulle mingngerangi pabberena Puangnge, fa insyaallah dena marejjing ipagau parentana Puang Allah Ta'ala. Sehingga guru kita Profesor Doktor Muin Salim, makkeda iya mulle moi mingngerang pabberena Puangnge, dena marejjing mupagau parentana. Jangankan katanya salat lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan ketika kita mampu mengingat pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Puang Allah Ta'ala suruh ki, warinni sidi contoh, Pak Polisi, ko komandanna surai, polo pappulo panni, mami sepunggawata. Kan begitu. Oke, baru, Pak. Itu. Apalagi ku Puang Allah Ta'ala suruh ki, ye. Tania niga Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Alena mana makkatenni ku toncina iya. Mata essoe alena makkatenni, ulengnge mata essoe, putaran bumi dan matahari. Segalanya dia yang atur. Itulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nassabari nato engka ko lino, ale malebbina Puang Allah Ta'ala, alena nassabari matu nato pada lisu to lao ri pammasena. Tania alena. Iya. Ini penting. Seterusnya sininna tomatoa malebbi engka hadir. Iyaro yang kedua sebagai motivasi supaya marummu ipagau perintahna Puang Allah Ta'ala, terutama yasengnge makkaroba, iya ko yulle punawa-nawi makkeda ternyata degaga appunnatta. Unna mana Puang Allah Ta'ala. Waramparang engka yakkatenni makkukkuewe, nappakatenniammi tu Puang ko ini. Iye lagi matae pakkitae nappakatenniammi Puangnge, paringkalingae nappakatenni Puangnge, nyawae nappakatennia Puangnge. Engka tau silallo-lona makkita, de metta butai, magi nappakatenniammi Puangnge pakkitae. Nih, paringkalingatta, engka tau nengka wettu, wih, mangka kanja, maringkalinga, isenna narapi 70 taunna, inde ne kebbi de nagiling. Magi nase, bantai. Nale paringkalinganna Puang Allah Ta'ala, selesai, Pak. Katau-tau sikomo di tana jokka, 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 idi namita kepoi, magi, kan sero. Magi, nale Puang Allah Ta'ala. Degaga punata. Inilah pentingnya harus mengingat bahwa tidak. Iya kongka to mulle punawa-nawa maka degaga punata, anunna Puang Allah Ta'ala, de namarejji tabbara ri agamana Puang. Saya minta maaf, saya bukan ahli sedekah, tapi insya Allah. Coba garena. Tanawa-nawa garena Puang Allah Ta'ala. Nabi Ibrahim kenapa sampai rela ingin menyembelih anaknya? Coba gare, Pak. Mepikiriki anaknya ye. Magi narela Nabi Ibrahim melo gere anakna, sebab napahangi makkeda perintahna Puangnge. Ina tu nakkeda anakna, "Ya abatif'al ma tu'mar." Eh, amboku pagaui, satajiduni insyaallah minas sabirin. Insyaallah mancaji kita sabar. Nasaba napahang makkeda perintahna Puang Allah Ta'ala. Jadi sampai anaknya pun siap disembelih. Magai? Perintahna Puang. Apalagi di tanya to anakta ilau. Waramparatta tomi de to nasiaga. Iya kokko massepe, okko bolae, ina rupa terlambat kaya, Pak, menjadi komangko iya, Pak. Kato tamu, mini se matu cemme, engka si tamu. Puraki mappanguju mini-mini tu, engka si tamu. Mega, engkani orang tua santri, mini joke, engka si melo makkaroba. Itu. 2.200.000 pendaftaran okko bolae. Iya, iya ko 2.200.000, Bu. Iya ko tuttama rumah sakit siminggu mero de nagenna. Makkeda apa tu makkeda nakkamaja, niga makkeda itu makkamaja. Pulang negeri. Makkeda itu makkamaja, king dunia lah itu maja itu makkamaja, niga makkeda. Mingaramo BPJS. Na depa tamalasang tu makkamaja makkukkuwi keadaannya, Pak. Itu. Iba nama kukkuwe kampotte, depa tu malase wajami mani. Iya ko madisingi, subhanallah. Jadi biasa tu poko mesti giling makkeda, kega talebbireng mau e waja, malasai mele waja tu madising, yarega madisingi waja memang. Lebbi madisingi waja. Maka tu nesse. Na iya ko sitaungngi madising nerapi uleng karoba, wei pangi ipasiangka adisi-disingetta bawang melo tangke sitaung 2 juta 200, tena genna. Demi nengka tapunawa-nawai. Iya ko tulle nawa-nawai maneng ero kela tungang apa aja ro naseng ustaz si, weh, maja kami kabbelleki. Hah? Inilah pentingnya, bos sekalian, tu tudang-tudang nawa-nawaiwi. Saya kadang itu yang hadir, iya ko koki saliweng bola tanga-tanga ulengngi la katoga tu yaseng. Kuasanna Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita saksikan itu coba. Pikiriki itu naseng, tafakkaru fi khalqillah, wala tafakkaru fi zatillah. Pikkirikiwi aga napancaji Puangnge, aja mupikkiriki maga modele'na Puang Allah Ta'ala. Aja na tapikkiriki ro makkeda maga modele'na Puangnge. Iyana tapikkiriki pancajinna Puang Allah Ta'ala, engka tongeng sero yaseng. Mata esso dan sebagainya semuanya, bulan, bintang, semua ini kan ciptaan Allah. Jadi degaga to punata. Waramparangnge layo biang hadir, marommo silalona tauwe mappakacawa-cawa, iya to de nametta mappakaterri-terri. Silalona tauwe irita, luar biasa, subhanallah. Nalami angin nacappu, nanre api nacappu, nale panga dan sebagainya. Begitulah cara Allah. Biasa kita pikkiriki bulu idi, makkeda magi de nulle tuo lasse ku kampotta. Ya, apa nawa-nawai maneng iyaro? Wih, accana Puangnge. Maneng ko koro betau tuo lasse. De nulle tuo ko masepe, tapi maccaki di mabbua piso. De niseng tekro. Makkeda Puangnge, italai dalle sapi. Itu kan begitu, Pak. Karoma de nulle tuo koe. Oko Mekah. Tapi degaga loka koro. Ina tu yampengi, masempo karomae okkoro masoli lokae. Loka pada manengi. Apa sininna maloppoi bawa malo Mekah, poccina munro maneng Indonesia. Ina tu nyampe pocci maneng ki makkoe. Tu cinga-cinga mi cara, weh, loppo tu keparai. Apa kemarin kurma loppoi? Bawa. Kalau kurma, mau yang hadir karena tumbuh di situ. Makkoni ro carana Puang Allah Ta'ala, tala i dalle'na. Idi pangotoe mabbetti bata, aja ditempelei, arengi pattempelei, nangka tu dalle'na. Kan begitu, Pak. Saya pemmesinna Puang Allah Ta'ala biasa, biasa, Bos sekalian. Biasa marumah bettu bangku, wah, karo dalle'na pattempelei, alhamdulillah. Ya tu idi malah manengi, Pak, iya ko pattempelei bammi najama kasi lega mabbettu banna, aga na pale menanre. Iya mina salah kalau mattungke toddoki banna tau. Kan begitu. Nah, sekarang kembali kepada persoalan Bapak Biang hadir. Iya tu yampengi engka tau marejji napassu mabbere waramparanna, Pak, tuli naseng anunna. Iya. Yapo ko makkeda kenna Puang Allah Ta'ala, marommo yabberiang, nappai pahatte makkeda, iya ko Puangnge wareang, napalisu sepe mang. Itu, nasaba jaminanna Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Siapa yang mengadakan satu kebaikan, Allah pasti kembalikan 10. Tidak boleh tidak. Ini keyakinan. De nawedding de, iya mabbere ciddi ko moga mana Puang Allah Ta'ala, insya Allah lisu 10. Itu aseng lebbi pa naitu pabberena Puangnge. Iya ko ipahangi, iya ko ipahangi makkeda anukku tananna Puangnge, marejji tu massu, Pak, magai, iya ko yabbareangi tu riasengi kurang, kamakero. Natu yampeng kata yaseng makeddi. Nah, magi niaseng makeddi, magi na makuttu mabbereng ni sebab tu rinaseng anunna. Bagi-bagi ji naseng, maka nacca-acca tu idi makkuraga ini ko mana. Padani sa'laba. Passui sa'laba. Sekke'na bembe'mu. Semaka nacca dituri mampi ko malai. Kiro sa'laba. Hati-hati ki, kama sa'laba makukkue. Oleh karena itu, sini tomatoa malebbi ki hadiri. Degaga tu appunnatta sangadinna anunna maneng Puang Allah Ta'ala. Iyaro lagi yasengnge arru, Napinrengengngi Puang Allah Ta'ala, engka tau napinrengi Puangnge cinampe kasi bawa de nale jang, nale Puang Allah Ta'ala. Silalona jaji namate. Engka toro napinrengeng Puang Allah Ta'ala, mammulai kasi baddang, nalai Puang Allah Ta'ala. Appakario-rio, katoro SD nalai Puang Allah Ta'ala, SMP degaga lawa-lawangenna. Mupassangka ullete di tolinoe, iya ko punnana memmalai, dikatakan. Iko je ko to minreng oto ko male punnana aja lalu matahangi. Asa minreng mi. Makkutoni tu barang-barang Bapak yang hadir, iya nengka tau marejji napassu sekke'na barang-baranna engka matu, nengka napatakkajennaki Puang Allah Ta'ala saba' nali barang-barang. Ya, jadi lisuni matu mannawa-nawa maneng, papole yasengnge karoba, anna tu Puang Allah Ta'ala. Nappa katenniammi kutu kuedi. Dan itu kalau menghitung pahala, oh, luar biasa. Mungkin sudah sering kita dengar melalui ustaz-ustaz. Ya, aja namanya cerita. Siagi-siagi bulu-bulunna itu gereta tu, karobata, sipotoro appala bakka lebih dari itu. Niga namulle bilang bulu-bulunna bembe e. Bembe na jolo, belum pi sapi. Itu kan bulunya tidak bisa dihitung. Bahkan lebih dari itu pemberiannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko Puang Allah Ta'ala melo mala itu, saya pernah memberikan pengajian di Sirear. Waktu itu, sideppeka siddi tau, habis ceramah dia bilang, "Ustaz tidak kenal saya." Tadi, Pak Haji, saya itu dulu yang viral di Mamuju. Rumah saya itu waktu gempa, anakku tiga dengan cucuku dua, lima. Magi nengka naseng ero wettu lao sipulung okko ri lalenna kamara matinro. Kedo tanai maruttu tujunna kamara, mate maneng kasi tellu anakku, dua appoku. Kamaneng ya seppulo sipulung matinro ko, makkoniro carana Puang Allah Ta'ala. Rumah saya itu katanya, saya tidak tahu berapa miliar nilainya. Hanya hitungan menit, naparuttungi Puang Allah Ta'ala lamana. Coba sih, teman-teman, bikin ya, hadirin. Di Palu, mungkin saja ada keluarga kita di Palu, Pak. Jangankan rumahnya, dengan yang punya pun hilang. Patina Puang Allah Ta'ala. Di Aceh, tania makkeda siddi kampung, seddi provinsi. Niga memang halangi Puang Allah Ta'ala. Tiga. Iya, mupekko jagona tauwe ku Puangnge memmalai, Pak. Nyawae lagi nala Puang Allah Ta'ala. Engka tau makkeda de nanre bangkung, de nanre parewa bessi, biasa ni de namate. Ah, de nawedding de namate. Man lam yamutu bissaifi, makkeda Ara e nigi-nigi tau de namate nasaba de nanre parewa, mata bi ghairihi tanawwa'atil asbab, mate muatu matu engka saba'na laingnge, musti mate. Magi nasaba elona Puang itu. Degaga. Sanro mate, dottoro mate, ustaz mate. Apalagi ko tania. Kena tuata kui di bawah. Mate manekki matu, Bapak Ibu yang hadir. Ini pasti, tidak boleh tidak. Iya ko yulle pertama iya tania makkeda cawa-cawa. Sisala tu ko biasa mui ngerrang amateangnge sibawa ko di. Beda itu. Iya ko biasa pun nawanaka we mate tongeng ji pale tau. Pak mate tongeng ka tau tu. Ni tapi mate napa si mainga? Hah? Nasala mate tongeng te pale ustaz kala mi kena tu mate napa ko mainga? Atengan walu tu matewe, walungi. Appengka cucuru cilling. Sala mate tongeng tau e, Pak. Aku lah. Ini kena tau mate, maka napa ko mai? Nah, kenapa nasi pulawan we, Pak, kena mate tongeng pale tau. Mate tongeng tu idi anu mungkin, beskene tu. Silalona tu maccurita, makkeda te mate ya, nasala mate tongeng pale tau. Mate memang, makkeda de. Tidak ada yang bisa menghalangi, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Lisu manekki nawa-nawai. Iya, ena tu kanja'na, ku biasa ki malasa-lasa. Biasa maneng mokki malasa-lasa to? Ah, iya tu ko tu malasa-lasa, tappa maja tu ingerang. Maderri, bagi mina mate kapa? Pak. Magi na seddi, seng itu dia mate mi jibi ngarang ka makko mi kutu malasa. Termasuk penyakit maag itu penyakit secara umum ini, Pak. Nah, iya ko nakenna itu penyakit maag, tu dia mate tu ingerang. Baji iya naji kapang. Engka lalo sia makkeda mate iyanu sa inu e. Iya ko engka tau yarengngi lasa nulle mopi mingngerrang iya mateangngi, engka tu harapang. Itu apa marummu tonga to aja itu nangi ko tuli to magala, tuli to madisi, jallupe amateangngi. Iya. Tollo pasi matu maringkalinga tasia tu takkajena lah. Mate to mapale tau. Idi na malasa manreki kai. Aja iya naji kapang. Dua malam yang lalu saya dari ceramah kembali, weh, mana ke mapeddi lakkakku. Nawa-nawai ini ada aku kin luka nangi rumah dosa. Aji mi mati kapa ji? Upikkiriki ro upagau sessu lettu benni, kai madosa ka kapa ko bali bolaku kasi. Apa engke lo bolai terri api aturi upagicawai. Jadi dena ji nakalawang ustaz laku tas makalawammu nasa sikodi meni najama tak magi naseng. Ini kedo-kedo limana ada kusio siseng ina aja najama. Wih, terri ke sini waca lako iya madosa ka kapa. Apa dilakakku, Pak. Lisu ka lettu masipi, pertama tu woi materru kalau koro kasi bolana. Magessa ko taddampengi ka anangnge. Takkaburu ka ruasa daka amala ku majatu seddi taddampengi ka dena marigaga, Pak. Tak de ki ini pale ambo anak te. Kena sesuai dena malempu di mana. Alaku de to kan anu samurana nasa de, Pak, buang ije nasa tappalekku di mana. Oh, iya, taddampengi ka pale, kai ka lisu na pale, lisu na, bajan, alhamdulillah. Ko te baraka-baraka ki, paji peddi lakai laku, madosa tonga ka senang. Jadi itu sebenarnya lah saya Pak Tabi Babu yang hadir, marummu tu dene paham, makkeda kinru ki je, iya. Biasa talleppo aja ita, aja na tapi lah mana-mana, engka tu nang, yang salah tapur tapur. Coba, mungkin saja dengan ucapan tak menyakiti hatinya orang, bukan itu yang membalas, tapi Allah. Orang dizalimi, iko bawa tau, padahal tau biasa mi, dini semilo doang, tania itu tau balita, Puang Allah Ta'ala. Makanya hati-hati Bapak biang lagi. Jadi itu pembelajaran buat saya dan kita semua. Iya, tacedde bawang ero bahasanya. Iko yulemu sadari mau kira insya Allah. Wih, apa masih Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Sempat saya berpikir itu, baik. Kamu kasih waktuku baca Puang lu macara masih, ayo mau dilalu. Tapi alhamdulillah, saya datangi dan saya minta maaf. Dan besoknya saya juga suruh orang tua urut-urut supaya ada ridhanya orang tua, terutama ibu saya. Nasapurni mai tomatoa, insya Allah. Alhamdulillah, sini tomatoa malebbi keke hadir. Selanjutnya, hikmah selanjutnya, iyaro Nabi Ibrahim alaihissalam, nasaba keikhlasan pogau'i parentana Puangnge, iselleiwi ko Puang Allah Ta'ala lebbi pakanja'na, yakni kibas. Nah, magai sabbarai muncul keikhlasan melakukan perintah Allah. Makanya kisengngi sabbara tellu. Dena iya biasa sabbara, te dibutuhkan kesabaran ketika orang mendapat musibah. Tidak. Sabar itu dibutuhkan ketika menghadapi maksiat. Atau, aku kayak maksiat marajalela sekarang. Iyanaritu sabbara, napagalaiki, nalaki, masolaki. Iyanaritu sabbara tuo makkukkuewe, sisile-sileni bali bolata, pulaki makkeda lama munruji makkuatu kamanro te pura melli utu. Sabbara. Tapi ko de'tu sabbara, marommoki nala garisi. Iko mani bakal, kena jiki semua, makko mani tau sappo, iko mani bawa. Ina kena tau, makko mani tau, ke ulai, makko apa aja, ki masa makkeda memang. Mani mu pura ko makkeda makko mani tau. Coba. Ini dia itu sabar mulai kayak ini kan masih merajalela, Mas, sekalian. Kapan kita tidak bersabar menghadapi ini, artinya apa? Selalu mengembalikan kepada Allah. Maka kita pun juga ikut terbawa dengan maksiat. Jadi iseng itu sabar, dia makkeda, melakukan piti musibah dibutuhkan kesabaran, tidak. Bahkan jangankan menghadapi musibah, jangankan menghadapi maksiat, beribadah pun butuh kesabaran. Itu? Waktu itu jajing kana pura mappangewang lakkenna benena gara-gara karoba. Tabe. Aja mu tapi di mata. Melo binese, pakanja ke paringerrang. Maki ke menyelli. Tapi ko to sabbara molo iya kare di pakanjaki paringerrang itu sukkuru itu madisingi. Idapi sila kerubai lai, de nasiang lo pengetahuan kurang yang bon taruh iya petambi balu cicikku. Tuh, harus sabar menghadapi ini. Massempajakki lagi itu sabbara, engka-engka ibala sempajang. Sala cedde, nasaba mapellai na de to sabbara, marumu to de to mabbajaji to massempajang. Biasa ya, Pak, orang ini itu orang jolo ye. Biasa turun to massempajang, lipa na bammi na pindah na kayu, tidak menjadi. Eh, mai to biasa. Wallah, Pak, wallah. Jadi de to nak bajaju, mabala tu di massempajang. Kenapa? Tidak sabar menghadapi perintah Allah. Mungkin saja di antara kita ini beribu-ibu, itu, oh, ke bolata. Kalau ki masih aja lari tak berjaju. Tapi itu nih cawe. Itu, tapi alhamdulillah masih kita luar biasa. Cekek nih. Jadi sampai Nabi Ibrahim digantikan oleh Allah. Kenapa? Karena kesabarannya menghadapi perintah Allah. Hampir semua nabi begitu. Itu karena Nabi ta. Kenapa sampai Nabi sukses menjalankan dakwah? Karena dia bersabar menjalankan perintah Allah. Itu, waktu nalo Taif, de napaja nacerita guru tu. Waktu nalo Taif, de napaja rimpeki kasi. Tapi sabbarai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye, sebelum nero mate benena, de nametta matena benena, mate siamurena, tononre sanre. Eh, gaga. Eh, de memang ni gaga indokna kasi. De tu ni gaga ambo'na jolo mate. De nametta mate tu indokna, de nametta mate tu nenena. Eh, de nametta mate si benena, de nametta mate si amurena. Sininna tononre sanre disumani pammasena Puang Allah Taala. Tapi Nabitta sabbarai, apa penggantinya? Dipanggil oleh Allah untuk Isra Mi'raj, ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hasil kesabarannya Rasulullah. Itu. Ah, jadi itu nakkeda Puang Allah Taala, "Innallaha ma'as sabirin." Naitu sabbarae sibawai Puang Allah Taala. Siapa lagi Bapak hadir? Nabi Ayub alaihi salam. Iya Nabi Ayub 18 taunna malasa. Sampai ulekeng ero watakkalena. Okko mani nangnge ala monro, moi ero masitoni pakkampongnge. Sampai istrinya menggendong suaminya, tinggalkan kampung. Pak masih mani pakkampongnge, Pak makkabboni. Bukan main ko 18 taunna malasa. Sampai makkeda benena, "Eh, Ayub, nabinnaki Puang Allah Taala, magi na dena ilon to malising." Aga jawabanna Ayub? "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Eh, justru nalaporo mi lasanna, de nakkeda palisingika. Eh, anta arhamur rahimin, kita ini pengasih dan penyayang lebih dari penyayang yang lain. De nakkeda pajjappai pun, makkedami Nabi Ayub alaihissalam, napodangngi bine, "Hei, mettanni madisingnge, na iya malasai magi je melo illo madisingnge." Ya poi dinappa kita sesso bolokeng. Weh, aga je pakkuaki. Ih, samanna ero nangnge yallupai sininna disi-disingengnge. Perlu meko mati lampui, nappa je 5 menit. Aga ni api ling. Api 5 menit. De ni ngerangi rutui majjajang. Tuh. Itulah keadaan manusia. Tapi Nabi Ayub alaihissalam, 18 taunna malasa, tata malasa, magi dena illo Puangnge, okko Puangnge disingengnge, maka Nabi Ayub, mega mopi madisingnge, na iya malasa magi me illo madisingnge. Ah, sampai Nabi Ayub mengatakan, "Anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Nappagguruangngi gurutta makkeda, iyana ayat ewe nilorengngi gurutta ibaca tungke-tungke puraki massempajang lima wettu, minimal ekkatellu ibaca. Dengan amalan ini mampu menyembuhkan segala macam penyakit. Jadi ko tu pura massempajang, purani mello doang, cinampa mo. Itambai makkeda, "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Minimal tiga kali. Setelah puraki massempajang, sebelum tinggalkan tempat, aku pokoknya tallupai winangi, na purani massempajang sunnah napa ingerang, usahakan insya Allah. Jadi kita amalkan minimal tiga kali, bisa sampai tujuh kali. "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya, alena guru kita Adi Hidayat, hafizahullah, dapat guru tu. Jadi kalau Anda mau disembuhkan penyakitnya, penyakit apapun, Allah sembuhkan dengan amalan doa Nabi Ayub alaihissalam, "Allahumma anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin." Ya, magampang muti sappa, insyaallah. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, masih banyak nabi yang lain. Nabi Ibrahim alaihissalam juga begitu. Iya. Nah, ketika seseorang ingin melakukan ibadah, yakin pasti banyak tantangan. Pasti banyak tantangan. Meloki makkaroba, maccenne itu sitang itu. Aja muala makkaroba. Makkeda lakkainna, "Tumi makkaroba makna." Kanjaki. Makkeda repa. Aga ji marepa, na cica sitang. Ih, sita-sitangeng iya, iya. Itu, yaregi binena mi makkaroba. Wih, iya, sipilakkenna manenna. Pakanjaki paringerrang mamana, iya tu lo massappa dui, iya lo matassi, iya lo maga. Menyanyi wamu tu munru boleh, tapi ko makkaroba, pakanjaki paringerrang, menga muko keji. Makkeda binena ningare tu de namainga. Alangka tu melo makkaroba nasi de namainga. Maseggi ambo'na loki matassi ko de tamadisi. Maseggi lo sappa dalle bennengngi de to madising. Puang Allah Ta'ala marekki jama-jamana to majjama. Puang Allah Ta'ala marekki disi-disingeng to madising. Puang Allah Ta'ala marekki wae to maggalung. Alena maneng. Masa ciaki pegau perintahna Puangnge. Engka turu maderri melo ni benena, melo lakkainna. Engka si anakna maddoca. Pura kasu terjanci? Melli HP? Aja na juta kerro bambu'na. Makkeda emma'na, "Ih, arengngi anakmu." Lebbi moi yang patuju. Kalau sudah begini, mementingkan, apa namanya, anaknya daripada kepentingan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, iya nengka tau babiang hadir, maladde'i napatuju linona, marommo nallupai tauwe akhiratna. Tapi iya ko engka tau lellungngi akhiratna, napaccui Puang Allah Ta'ala decenna lino. Insya Allah. Ini keyakinan. Iya. Bahasana makkarobai, situ pai. Bennengngi wedding iperreng, iperreng sa magai. Iya napura matu tanggal 14 Zulhijjah, mumeki makkaroba de tu nacocok. Itu. Udah mi ramalangi, cappu tarawih, nappa mattarawih. Maingakku. Bangsana mi wedding pula makkeda maingakku. Mana kami ku mattarawih cappu ramalangi? Itu. Ini perintah kurban satu kali satu tahun dan waktunya 4 hari. Tuh. Tabe, waktunya 4 hari. Mappammula esso alleppereng. Umpamanya, esso aga nalleppe tepa diperkirakan menurut itu. Nah, Sineng, oke. Iya ko Sineng tu malleppe, poleki malleppe, weddinni makkaroba. Essona Selasa wedding mopi makkaroba, essona Araba wedding mopi makkaroba, essona Kammisi wedding mopi makkaroba sebelum tama mangaribi. Jadi ko seumpamanya de tania makkaroba, ternyata engka dalleta takkappo essona Selasa, akkarobaki. Wih, pikkuni saskin dulu mandaftar, nah dia kan bembe na telli. Makanya itu engka tu, iko siddi tau wedding bembe. Iya ko saping tu wedding pitu tau. Kan begitu. Yang penting tania manu. Pangka tu kita salah paham ini, noe. Nasamuji tu mau itu makkaroba, yang penting mappaccolo ke, hai, ini ke makkeda. Yang penting nasa mappaccolo darah ke, aku tidak boleh. Tena cocok, ko engkaki masalah yang hadir, sedangkan lengnge maladde ipassakan, na melo ipatuju. Apalagi ini perintahna Puang Allah Ta'ala. Dan saya yakinkan bahwa Allah pasti ganti. Tidak boleh tidak. Tapi pammasena Puang Allah Ta'ala yang hadir, ya, tallu mupi ru biasa, ripammula mini makkaroba. Iya. Nah, engka biasa Pak Guruna Gurutta Doktor Andi Saripin Ali, guru saya di pesantren, makkeda iyaro ko tu melo makkaroba, meloni bawa dui'e, makkeda, "Puang, sukkuruka maraja patarenga dalle meloka makkaroba. Mammagi-magi pataressika dalle toppengeng pada-pada iyewe, insya Allah melosika Puang makkaroba." Tania tinja ero, niat. Dan itu menjadi doa 1 tahun ke depan. Saya ulangi di, Pak, lengi tu ko niat, lengi ko tinja. Iya ko tinja, ipo makkeda mattinja ka, ko madising mokka narapi matu malleppe tauwe, wattinjakeng meka makkaroba. Ero tinja asenna, musti papole ko tu madising. Iya ko tu makkaroba nasaba tinja, harang yanre, aja naga tala. Engka pun tu makkaroba lah, mikangi nalai nak beri. Di makkaroba tu. Tabe. Makanya ripapahangi tauwe, panitia kurban itu harus betul-betul mantap, Pak. Tabe, saya minta maaf ini. Di Massepe itu saya ketua panitia. Iya, sudah berapa tahun itu di Massepe, okko rumah masjid atau pesantren ini. Iya, ko makkaroba tauwe, sapi pertama jangan campur dengan sapi kedua. Jadi, engka khusus koro, pura pile bagi pada kantong-kantong iye, siddi sapi kelompok satu ibagi pitu, tulis nama. Sia kilo siddi anu. Makkeda Ustaz, 9 kilo. Sikantong-kantong, siddi tau, berarti pitui. Berarti pitu kantong-kantong, seddi sapi, kan begitu. Kalau sudah terbagi tujuh, ternyata seddi kantong-kantong 9 kilo. Sappo, 9 kilo karobata, 3 mi kilo talekko. Jadi kan, abbagiang 6 kilo. Engka toro makkeda, sijeppu na pole walo sas, idi meni mabbagiang ini kau ditariang. Engka toro napatamana kulkasna. Sinna nyate rimanre yuk nyate kuro. Karobana jaro tu yuk jangan sesu. Digana beriang. Nah, kenapa? Mungkin tidak paham. Iya, makanya tanyakangi panitia kurban, apalagi ko de natimbangi panitia e, pena de nagaga rapang. Iya, ko natuju panitia kurang sera e. Sera bawani, kan musappo iko ya, ale pupanna. Tegana. Ini kurban ada aturannya, Bapak Ibu yang hadir. Saya minta maaf dengan sangat. Iya, harus betul-betul berhati-hati. Tanggung jawab itu luar biasa. Ya, sengammani halewe makkaroba na diga tarima matu seri mundina Puang Allah Taala. Nasaba magi diga turunna. Jadi ko meloki insya Allah ditaragu, narenni te sikantong-kantong attawatta, aja na makkutanangi kilona, tala bawanni sijeppu majami ko degaga tanda sekeluarga barakka'na, abbariang manenni ro. Makanya itu disunatkan dibagikan secara mentah. Kenapa? Niga misseng kasingka bagi bulata mapeddi to, engkaki marengi. Engka tu sapisenna pole pake marengi mentah. Engka tu pole masih marengi. Genne 10 nangi kurmanya 5 kilo. Kalau mentah, ada yang membolehkan, silakan jual. Ada yang bolehkan seperti itu. Pak magai, ko mega dagingna digawa ra'na. Bangi itu sappo, dagingmu sia welliangi, welliangi werre. Nah, kan begitu. Engka to makkutana wenni riolo. Itu sinasa ya anu sas makkaroba, nageri ni sapingi, nappa nulli ite nappanreangi. Adakku itu karobe dini appanreang, meya bagiang. Pekkoni ko tollo manre, massamana tau mega dina lo manre. Sana ni modelena ko makkero. Nero mi ya dipentingkan dulu orang yang tidak mampu. Kenapa dipentingkan orang yang tidak mampu? Supaya ero kasi tau peddie mario-rio toi tama uleng karoba manre daging. Kan makkero. Agamata itu maladde naperhatikan kasi tau de na mampu. Agamata tu. Ini tiang pingko malleppe pitare tauwe, sekke'e bagikan orang yang tidak mampu. Tuh, kan begitu. Ini to mampu, akkarobaki, bagikan orang yang tidak mampu. Kan begitu. Agamata naturu maneng iyaro. Ina tu nakkeda Puang Allah Ta'ala, dan hadis qudsi, "Al-aghniya'u wukala'i," idi tu tau sogie, to masawalae dalleta, wakkelekki pole ku Puang Allah Ta'ala. "Wal fuqara'u ayali," yaitu to peddie naseng Puang Allah Ta'ala, repoku tu. Aga bettuangenna, idi to sogie, alai sara repoku naseng Puang Allah Ta'ala. Sukkuruki nedi najello Puangnge masawala dalleta engka tu repoku, alai sara, artinya apa? Passusakke'na, iyaro more repoku ro, makkarobaki arengngi repoku. Begitu sebenarnya. Tapi ko yoli gere bana piluti manre. Tau maloppo maneng tana lo manre. Bettuanna bacaku tau masso maneng mua. Aja tosi tale wettati di alele tau maloppo wettanna, Pak. Ya, tabe tu, saya minta maaf ini Bapak yang hadir. Jadi intinna mele pulakki aja tapalaba iya uleng karobae we ko engka masawala, insyaallah. Akkarobaki. Lisuni matu pada nawa-nawaiwi denre rampewe, degaga punatta kecuali punanna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, ini murni perintah Allah melalui Al-Quran, maserro masipake papole karobae, insya Allah, ko engka modal daringi Puang Allah Ta'ala. Yang ketiga, yakinkan bahwa man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, ya ko papole perintahna Puang nasaba sabbara, pasti Allah akan mengganti lebih dari yang kita harapkan. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.